Il était une fois une petite sirène qui s'ennuyait dans son palais du fond des mers. Elle voulait aller sur terre. La petite sirène écoutait ce que disait sa mère, la reine. Là-haut, il n'y a pas d'eau. Les hommes ont des pieds pour marcher. Quand la petite sirène eut 15 ans, on l'autorisa à quitter le palais. Elle nagea longtemps vers le soleil brillant. Elle arriva enfin à la surface, juste à côté d'un grand bateau blanc. On entendait de la musique et des applaudissements. Elle s'approcha et vit le beau jeune homme que l'on fêtait. Des matelots l'entouraient et criaient « Vive notre prince bien-aimé !» La sirène était si fascinée par ce qu'elle voyait qu'elle ne sentit pas le vent se lever ni les grosses vagues se former. Soudain, le bateau se mit à tanguer. Une énorme vague déferla, arrachant le mât et couchant le voilier sur le côté. Le bateau sombra, jetant le prince dans la mer déchaînée. Il allait se noyer, la sirène plongea aussitôt pour aller le chercher. Elle remonta vers la lumière, au milieu des débris, tirant avec une force désespérée le jeune homme inanimé. La sirène étendit le prince sur la plage. Pour le ranimer, elle se mit à chanter de sa voix pure la chanson magique des tritons. Le jeune homme ouvrit les yeux, mais une jeune fille et ses suivantes arrivaient du château. La sirène plongea dans l'eau. Dans son palais du fond des mers, la petite sirène pensait sans cesse à celui qu'elle avait sauvé. Elle était amoureuse. « Mais comment pourrais-je aller à terre ?» songeait la malheureuse. « Je n'ai pas de jolies jambes pour me porter. » Un jour, la petite sirène se décida. Bien qu'elle en avait vraiment très peur, elle devait aller voir la sorcière des mers. Celle-ci ricana. « Je sais ce que tu veux, des jambes pour marcher, courir, danser. En échange, tu me donneras ta jolie voix. » La sirène but le filtre que la sorcière lui tendait et s'évanouit. Quand elle se réveilla, plus de queue de poisson. Devant elle se tenait le prince, une robe à la main. « Vous devez avoir froid. Mettez donc ceci et venez au château avec moi. » Le prince gentiment installa la sirène au château. Mais comme elle ne disait mot, il s'occupa bientôt de son autre invitée. C'était la jeune fille de la plage. « Oh, le prince croit que c'est elle qui l'a sauvé, » pensa la sirène désolée. « Il ne m'aimera jamais. » Chaque jour, ses sœurs venaient voir la petite sirène. Par geste, elle expliqua la situation. Il fallait qu'elle parle à nouveau. Les sirènes forcèrent la sorcière à rendre la voix et la rapportèrent aussitôt au château. Alors retentit la chanson des tritons. Le prince reconnut le chant. « C'est toi qui m'as sauvé d'une mort certaine, dit-il à la jeune fille. Je voudrais t'épouser. » La petite sirène répondit doucement « Si tu m'aimes, viens avec moi dans mon royaume du fond de l'océan. » Le prince suivit la petite sirène dans son palais marin. Et de mémoire de Triton, on ne vit jamais de mariage plus réussi. Les jeunes époux eurent beaucoup d'enfants, Sirène et Triton, et vécurent heureux toute leur vie.